Yeah, oye. Awanyare. Yeah, I feel alla Johnson on into yeah. Alla dala opposite like well Lord. Yeah, I feel like yeah. Okay, alright. Yeah, oye. Iyo ñaare na de. Kay na way fa de ka to ñi hati de rek ya. Awe yayi. Ko le mo. Mem na fo. Mana alhamdulillah. Bari ibe ben ni mbaxe. No, ite ko bendi. Ye Messi wala ko ka fa ñi yende ko 3 inches. Ala te akawre. Awe wa. Iyo ñaare na no. Mem na. Alhamdulillah. Yo kero ko. Aisha bu fane. Okay, man. Ala na ma fane dama dir rek no. Ite ala na ko de kay mom fane no. Without hour. Ite ala na dia hani ma fa man. Awe na hard breakless. Am I easy that Kanu? Yeah, well. Dia na opa Kanu la ano na internet pour ka. Anda faranga na la ter bare dadi. Malan dadi amre kay indi no bare amul tora. Well, they thought upon the hopes of the already konya ko needed jam the aware ka cool la boy after I na photo within that. Afutu tale. You will foi ka be konya ko na wa diamu la after ya ndara la pour ne diam fo ngay taka boy kuka. Ay wala ke ka wuri ka fita ka kol beke. Kadi wode ndafa comfortable je na over so ka we malo ni am school ho awe ka fa ni feneta ya di amanke consent wada di nday fo ngo halalo je nyamen consent ko wada tiji akuriya ba ta pabirin kurum bala no so bita yin ko wala bakela because our boy intene our boy nyoy nyamen num boy for the first time boy ka be na mit from boy our is too nice to me lisa buda jegi tare ka be ngani ndadi la ko dun tanyo ko rek that ya our control our mind be change our head instant mo understand consent was nin kodo lon kodo mamira kodo dari le kodo so dari never dari bu it's crazy man for me boy ma understand no ma faham no man be like bari majibel ma ko kala nyaaba and still I love her like you know and I cannot I know no je tole itu okay alma yas boli tol itu si pala mi ko buga gi bari yas sa aku wala suja mala ko no ila sa do ndole juma atara futu wala mul nyaat ko matem ma fa bol just all this days ka ko like e wakana ko fere takataji yeah hani du ko refane sabar sa on kay yam fama daro we sin kula tan la taje la man go on katala kan lo expression of man kula no something you know something yeah ka kabra futu tayo no na man yo so la fa pena dira la as a gift na fa na yin dira la rek for the sake of ka gift dira la rek ka gift da madia gift you know la tol dira la rek adin na nga samba dan tamatero to ga ni la gift dira mo like pangol kala fika ani bari ite ni ataranu penana man tambal tim mulbo understand bari ita ko pentam bita odi ya mo basiyala adin tala bel ta ka gift la kay adin na ran ta ba I can pick you we all go together then after then hani bari Kanu no de la talo na ga wa live in o man ko mo min ba borre su to tilo ni ndere samba je wala awai no man ko bida ke mo aso pada kuriya no tuje Inte ko keno la awe tada fudu da already inte ta la fika ta din du mala ka kudo ke mi monya bari say yale be mine kel da ngay fas jom ye jom mo su to say ye ni pare tan taba sum kutu kendo ni wala nga mo kendo bari kana be ala tata la sen fay ni lanni kay abula ala futu baro understand no la boy abula ala futu baro hani futu sum kutu do nya ni ni ta kan ko na awa kanu nyame yeah kon na be sambala nge mindi ye ni na la fan wait don't make me laugh man me min di pure nyina la ko kadu nyi man ko e janita mina nyam e nyamina mala mulbulu no ama nyama ko sin de la Kanu sifa nana mon nyi woje inna lillahi ir ko um kensen I love our song yal men ni yela mu kasibwa min tambe da wodi mon problem dala but no ni I will appreciate you know Korean no mo ka cha ko na son already double arim bulo ko adina ndene aw be mu kilengol tini nya aw je ente je nya no come on man parlo fulo aw ko ngotu je fulo ngala aw ko di nya mala bunda da aw ko mbo fulo ya jelo ko me man trust no wala amange man trust wote kel yalla ne ite fa wada possible no mo min futura la exo kay wole ta futu barom ko lo fulo ngani fe aw ko ngotu je after mo fengala na nendele tadi ngani na wala yemin fanye kam ko mina trust la
No. Ilabo. Ilabo. Yes, ba. Ewa yas la. Ba yas la ko. Ay mi na ba. Ite wuden tani yas bentan tani. Johnson ko wakante. Yas kiliata. Yas konte. Ako nya umi. Ni kami ngaja kana. Ngko defa ma aja pa da. Ngamo henen distant na bar malon katalo. Nami na katalo nyola da. Hey, yas ha nyola. Yas ko min be won sa bo sop ken sen wala. Ay ali go. Ngo kabra nya nya. Nda ma aja fonja. Ko nya hita kata min do. Na yimpoye nga boy yan to som dante fon ka klafi ka kile ndi la sad gwa kile nga fa ni kile nya umija billahi wala ni mo fuala rek so wala na sa nya bi mo ari nga no ko no am sabe ko nyalo nga kon doge ko kiri bi la ta mo wes la je bi penken ne ba chahan la nim mo do data ani mo ken do benda ja ni foto la button wo foto abi la ala songa sipa anu kai ko ta fon wo ila tara nkai ko na tara ite ni nyum doge fa mon fudo go nda fam ba akonya ams akam kwa nanga ma konya boy yame ite ko imo na muso kan ba nkai no ke mu ala de we ajiba kala muso ite ndini nyim bentale kumata yasma mi fana yas ka song ndefana kabinga ja bo fe ngon fana mbani yo ko yande la mbanda ma bete ala aba kampara ji so gena ma kampara mala ba kala ja Allah ni benda wodi atani te tanda ben ko den abalo no he ams kam ko to nyalo saka ye boy ye pare bo nyi nyaare ba ko yala ko nyi te kan nyim fe nyim mal bi kata Tero tanda fala. Nabo na kabika boy. Mba jalan. Mba okay. Umi ko na habenta la de dolong. Ay wad ya ba fende ka ina bende ke fan kilian. Ina jaw mi na fola. Nke ko ita ka mi kilian. Nga me ko fa tala. Ana la ko nda fo fa de la. Nke ko ita ka fe on fa min ko ka mo fute ko. Ko aba fan kam fa ke. Fan kam fa no ni be kenso. Cuando buga soto va tutu, gana la soleta katila. Sometimes kan kono muta, kuye la haluta. Dolko kanola sasale muta, nini karo iko mule benna. Wala ya tinna ko pitu ni ya fasile kanola manna molela. Kabiri ngendi ko nene mechi, minu kanu mante. Cool la le bon, we need you back man. Kana wari abasonyara. So you desol kono ba sa na cool arrange. Na cool settle bo. Ala cool mo nyo kan boy. Awa. Kono mo di ma settle. Wala kala kana wari. No nyinga ya. Ni bina la set fon. Ni la ya bi da fon boy. Ni la bo gasol fon ni o ke pirim. Atay boy no la ta ko kala bi ko bon. Dal medi yaringa. Ite si da mbokko min kala yas. Yalla met kawaje ya met ata mem terole akabe je fenkela nale eni dayo fu wede mbita na town trip tang na baga suda ngi beke ngata si bu ko na ne patan te ta de la kada ya mix on tol peter si nga ya o de bam ko la olu ma te bo sala bukan ne bela bo no olu ma dia la boy laftale no ko le kem be nyala na regrende ko mon toro boy kana wori mbakela mba so presla ni men na baga so le cigal nga moto ta tandem ni na baga so le jibo ngata si laran ka nga nyabi ku nga fang ko be fente keri ngana reaction no jibe ala pumo de mo me go boy hamwa abla gebula ko fofu abla gebula ko se ya mo fofu boy abla gebula awo bi boy ya son yep ya la ka wala ke ida na fion ko de ko ida na one and only boy del laftale ni yatti ngol soto hamwa jama boy bari la bo ka ablo la bula wala bara ba so ne ala ya cool la karaka ku fanga na min foda ni wakeda man jeri na alfa ke na na tala da di lolonde fresh wal damba so wo di lolonde yeah cool yeah man abula ngebula but aw ko nyimba di amula but at least ko ala settle nan kan ya direction of nyende tamba ta jere ko mo tuje bo na mo le ti bo ndam ta ku mala problem mo aw ta no ko tere je ponye o mo do ko no tuje mo kachala tok bo jani kata bo na kata mar seta kata we Mercedes zulo but am si ba serious rimba kala ko no amun ke fendi lafta aw jela rek na miss the boy you lafta jela rek boy at least maybe na nyaay je mo she gonna feel something feel something yeah awa dadi o kenya ma dadi aw muri ala ga bar kana wori mba fala na ba diam ma de so ni no lo at least o to am su fata mayame we nan doge mo Mercedes zilo sai la kana Mercedes bi da jo so to ya bat ite sometimes kala ke well me call like after banyo mo ya okay
Nene fango buka jema San konon toman ke san kilinti Nimme bula nui ben fala Duke ye fanke man ke minti Buka more mira foi dama Cheating is a choice To destroy what you built for so long. Have you ever hate someone you love? You can't go back and you can't go on. You go ma kanu Pariga mindina No my kabale